Shalom. Huria di Tuhata, tapukama parmingguata, jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 2 ayat sada saat ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Tigor do akadala ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alay anggo halak parjahat tarsulandit do disi. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para si roha jalana bonar, mauliate hudok hami ala di pabistar ho tuhami barita na uli, na manondangi roha nami, ay alani i ubahin hutada hami ho dohot lomo ni roham, di pangido roha nami na yang mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon, jalana yang martua hami bahinonmu, say parbadai mahami rohan nami marhite-hite tondim, jala pargogoi mahami mongorom hisap-hisap, dohot maggotapon roha portibon, say pola marohan nami mongoloi ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 27 ayat 4.
Tatangihon ma patik ni debata dihita, ima natar surat di Mika onom ayat 8. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma manang aha na denggan, jala manang aha na ni ulahon ni Jehovah siako, uda bolon, na mangulahon dot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho serepon maradopon debatam. Ima sahatna, atong rak mengidogogo mahita sian debata, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 172 ayat 2 saat ayat 3. Tato potima dosata tuada panibata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala aman nami, hujo hami do guarmu na badiai, alay na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabi jolma ala ni hami, namate jala na hehe siya namate, na manaik tu banua gijang doho manggodihon hami, asiro hamdi hami, say patotong ma di hami roha hamuliateon tuho, o tondi porbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum na saluhut na bernit, binahe ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak do tondi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata, isebe mangulohon akka na pinilit ni debata, debata do mamitori, ise do na madabuhon hamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alay dada holani, naung mulak manguludo, jala disiamo ni debata do ibana mangodihon hita, hasangapon madidebata na digijang. Amin. Marinde hita sian buku ende 187 ayat sada tambah tolu. Be
Hatani Tuhan nagabe turpuk epistel di mingguta saderion, imana tersurat di Matius bindu 20 tolu, ayat 20 tolu sahat ayat 20 walu, tajahama marsikat soring. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangasi, adi parsapulu hamu do aka swaswanan na met-met, alai tading do aka patik na umaul di bahin hamu, songon hati goran para sinirohaon dohot haburjuon, si ulau do nasadaon, tading nasadaan. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangasi, aidi payas hamu do panginuman dohot makuk sia duru hape marisi padohon do dohot pargado buson. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangasi, ai sumando hamu tu tanoman ni hinapur akka nadenggan berengan sian duru, hape marisi holi-holi do namate dohot nasa naretak. Ima saatna, martuado akan natumangihon hatani debata, jalan na upiopsa. Amin. Marinde hita sian buku ende nomor 220 sia ayat sada tambah tolu. Tidakon ma haporsiatai, songon na hina tidakon nidongata sa porseon di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, idu ama pargogo na suatu dosan, na tuno palangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian sian tondi porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumawon na bernit di pangumuman silatus na matetar pajal do ibana di haupinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mengulo di hari patuluhon na menaik tu surgo lahundur tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paimamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mengulu do na mate. Au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatau pani halak Kristen akan nabadia,
do dihasesaani dosa, do diatai namandok, mulak mengulusuk do nyangoluan nasora sudah. Amin. Tabege matik-ting di minggu ta sadarion. Salam. Tabegema titing na masa dohot na neng masa di minggu ta di mingguon. Selamat hari Minggu ma tusude ruas na marpungu sadarion. Tarlumubi ma tu ruas na baru mar minggu di gerejaon. Hami parhalado dohot ruas pasahaton selamat datang. Jala turuas na marulang tahun di ari hatutubu dohot parsarepeon mulai ari Minggu sadarion tanggal 8 Agustus sahatu tanggal 14 Agustus tahun 2021 hami parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati. Amin. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan dan menggunakan hand sanitizer dan memakai masker terlebih menjaga jarak. Yang kedua, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Titik yang pertama, goarni Minggu, Minggu 10 dung Trinitatis atau hasitolu sadaun ni debata. Titik na paduahon, topik Minggu, ulahon mauhum dohot hasitongan atau lakukanlah keadilan dan kebenaran. Titik na patuluhon na sorang. Nah di hari Minggu tanggal 25 Juli 2021 nunga di basa-basaho tuhatta sadada dana bawa di keluarga ni amata maruli tua sinaga inatnai Litwina boru harianja sian jalan dame sian jalan Dharma nomor 150 sia gaperta ujung wik onom hipasdo dadanahi subang songoni nang natorasna. Titing na paupaton konven parhalado keluarga dohot na pensiun sa resort Medan Millennium di hari Selasa tanggal 10 Agustus tahun 2021 patupaon ni hirwata do konven parhalado sa resort Medan Millennium mamuka may masuk pukul 10 siawip maringanan di lantai sada sialani tusude parhalado dohot keluarga asa riama hita mendohoti ulauni. Titing na palimahon. Laporan pertanggungjawaban ulaon malam nada dan dana. Di hari Minggu sadarion dipatupa do serah terima laporan pertanggungjawaban ulaon malam nada dan dana sian panitia pelaksana tusude perhalado di Bilut Parhobasan adoran so masuk Minggu arian nakaning jala di Minggu arian dung sipul titing pasahaton nasidama laporan pemasukan dohot pengeluaran saluhut ulaun malam nada dan dana tusude ruas nihuria. Mauliate ma tapasahat tusude panitia naong pabahirhon tiki nasida laho makobasi ulaun dihuriai. Napaonopon namoding naparjolo. Nah di hari Senin tanggal 2 Agustus tahun 2021 nunga jumolo marujung ngolu ni hala amata Serbon Samosir alamat Jalan Kapten Muslim Gang Setia nomor 221 C Medan Sian Wek 2 nani habaluhon ni inata Borusi Majuntak tutup umur 50 sia tahun manadikon opat halak dakdanak tolu bawa sada boru. Jalanunga di suaton nasida
di hari Rabu tanggal 4 Agustus tahun 2021 di Kerasahan Kabupaten Simalungun. Tatangnya konma asa anggiat tibu tarapul sudi keluarga na tininggal hossa. Na paduahon na di hari Jumat tanggal 7 Agustus tahun 2021 nung jumolo marujungolo ni hala amata sabam si majundak manang opu melan doli. Maka baluhon inata ima boru pangaribuan nahinan. Tutup umur 74 tahun, manadikon ianakon 7 halak, bawa 5 halak, boru 2 halak. Laos di patupa huriata do parmingguon di bagas keluarga nasida di bagasan mingguon imana kaning pagi pukul jam siawip. Jala laos sadariodo suatonon na nasida tatangnya konma asa anggia tibu terapul sudi keluarga na tininggal hossa. Napapituhon sibuanon di bagasan tangiang. Naperjolo ima opu agata borumanik sian wek pitu opname di rumah sakit Hermina. Napaduahon opu agata doli marpaung sian wek pitu isoman di Jabu. Napatuluhon opu Irene boru siringoringo sian wek pitu pemulihan di rumah. Napaupaton ima R Siregar sian wek pitu opname di rumah sakit Hermina. Napalimahon situa S Ambarita sian wek 2 pemulihan di rumah. Nomor 8 dohot nomor sia dohot nomor 10 napsapulsada ima mengenai jadwal pertanyaan dohot torop ni par minggu dohot torop ni pertanyaan boima tabereng di lembar warta yang ada di pada kita masing-masing. Pinangido tuhita ruas ni huria molo adong akka sumbangan manang na pilihan na pinasahat tu bagasan di kolektan atau di bagasan manang AHPI molo so tarsurat dope di bagasan titingon radido hami manang akaruas di pabotohon ma tu situawek manang langsung tu konsistori apabila belum masuk di dalam warta supaya kami bisa memasukkan kembali pada minggu yang akan datang. Demikianlah sonima titing namasa di huriata ima di bagasan samingguon. Suang songoni laos nilai matiki tu panitia tahun pemberdayaan ima malam doa dan nada dalam rangka pemberdayaan tahun pemberdayaan HKBP Pekaran Nauli Resort Medan Millennium tu ketua pelaksana untuk memberikan atau serah terima laporan pertanggungjawaban. Nilai matiki tu panitia malam doa dan nada. Butima. Salam. Horas madihita sasudena amanami dohot songoni inang na adong namar pungur diri rumah di Bagas Joro ni debata. Parjolo-jolo sahali hitamandok mauliate tutuhatta debata pardenggan basa. Songoni muse hitana pungu marlas niroha mambege hatani debata di bagasan sadarion. Nahan persangapi amang pendeta resort, amang pendeta fungsional, dohok muse amang pendeta aritonang. Sesuai program dihita di tahun 2021 ima
tentang program tahun pemberdayaan kegiatan malam nada dan dana nadi patupa nadi bagasan bulanonomi nong salpui nunga dengan mardalan jala dohot dapot do sesuai nadi sakapi ni huriata alani aman di bagasan tikyon hamisian panitia ketua pemberdayaan malam nada dan dana pemberdayaan keuangan ni malam nada songoni nan dapat bersih sekitar 77.257.000 jalai hepeng nai nungabe upasahat hami tu amang pendeta pengurus nang tu Parhalado. Songoni muse melalui amang situa Huta Barat selaku sekretaris ni Huriata Resort Medan Millennium. Alani ihami mandok mauliate tu hita saluhutna amang dohot inang naluhut serta mandok kontiki dohot materi gabe mardalan acara malam nada dan dana di bagasan dengan hamisian panitia mandok mauliate. Mana tahu ada yang kurang pada tahun nada dana itu, kami minta maaf sebesar-besarnya tu halak amang dohot inang. Songoni mahami selaku panitia tahun pemberdayaan mengucapkan terima kasih tu sude na adong mangalean baik secara materi maupun waktu agar acara tahun pemberdayaan berlancar dengan sukses. Mauliate, salam. Jadi baga setikyon sudah kami amang pandita Walter majalo laporan pertanggungjawaban na asa dilian amang ketua. Berarti marida saluna o basta tami tu acar kebaktian asa ilajutek. Marende mahita sian buku ende nomor 248 ayat sada do udutna lasta pasaat ma peliata sada a dot sada b. Sareleng hudita noon
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian ni Tuhata na pinarhamaul ni debata. Adorang so bongot hita marsaur Tuhata ni debata di Minggu Sadarion. Tamado dohonon nami sian parhalado hata mauliate tu hita saluhutna amang inang. Allah tingkat do mardalan serah terima ni laporan pertanggungjawaban ni malam doa nada dan dana naung tapatupa di bulan Nasalpu di tanggal 5 Juni 2020 sada. Nunga tatangihon nakin bersihma di jalo huriata hasil pemasukan sian malam doa nada dan danai sekitar 77 juta. Jalanunga di patu panakin serah terima di bilut parhubasan secara simbolis dong sipul tikting nakin di bahen mamuse serah terima laporan pertanggungjawaban. Mauliate dohonon nami tu inang ketua, inang buru si hotang, songon inang sekretaris, dohot inang bendahara, dohot saluhutna panitia nong makkalujahon ulau tahun, songon inang tim musik, songon inang parhaladu na persidohot makkalujahon ulau non. Nang di amanami inanami na turut berpartisipasi baik secara online nang offline mangalehon sumbangan mangguhi operasional resokta anggia ma di paso-paso Tuhan hamu manginang nang na di bagasan jabu marhite sila lehom muna bui dengan merdalan parminggota lumobi di amang tim IT ade amang sitopul mamuka sian sori mago kopit mamuka ulauta malam dua nada dan dana di halu jauh nasida do tiki nanggugu nasida jala macai balga situ tu do sumbangan nasida nakpe holan marhite sumbangan alat memfasilitasi hita di bagasan parminggon online gratis do saluh nai. Ola di leope tiki nasida apalagi inangi sonari di bagasan pemulihan do ala sakit keras alai di pabahir do pe partikian na gabe tim IT di huriat tahun satu malam nada dan dana mau lihat emang amang situpul tabama pasu-pasu di hamu nang di lehon hai pason tuhala inang do salu na tay kasong leader tim musik na subui habilangan nami ganuk merseda-seda kaparhalado do urus ni huria di pasu-pasu di Batama aka pabahinatai yang manginang. Songonima hata siak kami sonari bongot mahita tu jamita di Minggu Sadarion nanienet sian Jeremia bidu 22 sian ayat sada rodi ayat sia songonom mahatana buti hatani jahuba tuat maho tu bagas ni raja sian Juda jala hatahon ma disi hataon dohonom ma tangihon ma hatani Jahuba ale raja ni Juda na hudul di atas habangsa ni si David ho dohot akan naposom dohot nani raja ammu akan nabongo tu akka harbanganon buti hatani Jahuba radoti hamu mauhum dohot hati goran
jala paluhamu natarsamuni sian tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu manang mabahin gugu tu halak dagang. Tuna tading dilapin dohot tuna mabalu. Jala unang durson hamu mudar nasomar pipot di ingananon. Ai molo diradoti hamu hata odeng. Sai adong do masuk tu pitu-pitu ni bagasan raja akan namar habangsa di habangsa ni si David. Akan namar si hudul di hureta dohok di hoda. Nang ibana nang aka naposona dohok nani rajaan na. Alai molo so ditangyon hamu aka hataon nunga pola maruari au tu diriku ninna Jahuba ikon gabe halongonan bagason. Ai sogono do hatani Jahuba taringok tu bagas ni raja sian Juda. Gileat doho nian diau ale puccu ni Libanon. Ikon gabe halongonan doho bahinokku. Gabe huta aka nasomar pangisi. Jala ahu padiri hodopako akka jolma pangago mangaloho. Ganuk mardongan senjata nasida menabahau ares akan napinilitmu. Jala manipalhon tu bagasan api. Jala torok bangso mamulus yan labong ni hutaon. Jala didokbi ganuk tudongan na. Wasa tung songonon bahinon ni Jahuba tu hutaon nasay bulun. Jadi dohonon nasida ma ala natinadikon nasida padan tu Jahuba debatan nasidai. Jala marsobat wakka debata siliban huhut mangului nasida. Ido yang go sahat ni turpuki. Dihamu amanami dohot inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ala ditikion ditugi hoddo hita laho mamongoti tema ni minggu namadok asa diulahon uhum dohot hati gorani ditonga-tongani ngulu siganupari. Alani secara tidak langsung neng dohonon ni turbukom matuhita behado ngulu ni parugamaon maradupon akka panggonggome manang pamaretta. Ido narikot na lautaida asa ugamo dohot panggonggomi bui sedalan laho pasauton lomo ni rohani di bata. Ido bahen akan nadinggan nang niulani akka pamaretata ikot bui doi marharoroan sian nilai-nilai ni parugamaon. Ido naing ni hati dakon marhite trupukon behado halak na marhuasoi pemilik kuasa bisa betul-betul menjaga sumpah dari jabatannya untuk nilai-nilai kemanusiaan. Ido ubahen behado panggonggomi manang pamaretaoni bui merdalan dinggan diatur mai marhite sistem politik. Dong do sistem politik ni halak demokrasi. Dong do sistem politik ni halak bersifat kerajaan manang republik. Alai songod dia pei mangihutton Rom 10 tolu ayat na parjului didok saluhut akan naporsiai ikon uduk do tu panggonggomi tu pamareta. Alaniaha ay marhite hatai dirajumi si Paulus do nakpe adong halak na hudul di bagasan harajaan manguluhon sada-sada negara manang naluat alai ikon rajuman na doi anggo panggonggomi dohot sistem pemerintahan siya debatado haroronay saluhuna
Jenak pe adong gubernur, adong pe presiden, adong pe akka partai politik na asing molo diulah pe ulau nai di bagasan politiki ikon rajuman na doi puda nasiat debata di pasaha tu ibana laho menggembalakan manang marmahan salut akka rakyat manang ruas ni huriana adong disi. Sehingga sebenarnya politik itu tidak ada yang salah. Karena pada awalnya pun politik atau pemerintahan itu adalah polis dan city, strategi bagaimana mengatur tatanan kota untuk kebaikan semua orang. Dan secara tidak langsung kita ingin diajarkan bahwa setiap orang yang ada di dalam gereja, entah siapapun itu, tidak bisa anti terhadap politik dengan mengatakan politik itu jahat, sistem pemerintahan itu jahat. Molotaboto do sega do sonare portibion ala ulon ni halak namar huasoi, yang seharusnya adalah justru gereja harus semakin banyak memberangkatkan jemaat atau bahkan majelisnya masuk ke dalam partai politik itu dengan politik nilai-nilai kekristenan. Setelah dia duduk di dalam partai politik itu, dia menginjili, maka politik itu bisa dipakai sebagai strategi menginjili nilai-nilai kekristenan, membawa kedamaian itu, mengatakan kebenaran itu, hukum dan keadilan itu. Allah hita jok do madok. Puasa mar politik gereja. Puasa saya disuruh-suruh akka gereja mar politik akka ruasna. Olo si tong mai. Molo memang neng tak ihut do hatai. Allah tadok juga do par politik. Itu fakta. Politik uang, politik praktis. Tapi pertanyaan selanjutnya, siapa yang menerima uang-uang kejahatan itu? Memangnya tidak ada orang yang dari dalam gereja yang menerima uang-uang suap itu? Molo hita madok unang mamar politik, alai hepeng ni politiki, hasil kejahatan itu kita terima, itu bagaimana lagi nanti? Ya jangan seperti itu. Kita tahu politik, sistem pemerintahan yang dilihat sekarang ini jahat. Justru semakin banyak berangkatkan, beri kepercayaan kepada orang supaya dia memegang teguh nilai-nilai kekristenan itu, supaya ketika dia duduk di dalam sistem pemerintahan politik itu, dia bisa menegakkan keadilan itu. Ai songonido par berita nauli ada orang Sorosi no mensen di Tanah Batak. Ketika Munson dan Liman dibunuh di Tanah Batak, doa ibunya apa? Dia bukan membenci orang-orang Kristen, dia bukan membenci orang-orang Batak, tetapi apa yang dia katakan? Ya Tuhan, seandainya aku punya anak satu lagi, akan kuutus pergi ke Tanah Batak, padahal anaknya sudah dimakan orang Batak. Berketepatan Nomensen lahir dan diutus oleh RMG pada waktu itu dari Jerman. Los gabi muder ni akan martirido same ni hajong-jongan ni Kristen di Tanah Batak. Jadi sebenarnya sebelum Nomensen datang ke Tanah Batak sudah ada kekristenan. Bahkan pernah para penginjil itu mati dan dimakan orang Batak. Tetapi dia bukan mengatakan kebencian kepada orang Batak itu. Kalau memang negara kita ini rusak karena sistem politik praktis yang dibawa orang sekarang, semakin kita utus orang pergi ke sana. Tetapi dengan perjanjian, tegakkan nilai-nilai kekristenan di sana. Itu yang benar, bukan jadi membangun jarak yang begitu jauh. Negara-negara lah, agama-agama lah, tidak boleh. Agama yang menyuarakan kebenaran kepada sistem pemerintahan. Pemerintahlah yang menjalankan untuk kepentingan rakyat komunal. Naing songonido dohonon na amang inang marhite turpukon. Di paborha doninna panurirang Jeremia pajupang rapdohot na adong di Jehuda hatihai. Memang dang na apala adong dope indikasi kejahatan na niulanay.
Alai ada orang sumadabu raja itu dosa, parjolo dipaingot debata marhite panurirang Jeremia rajai. Laho madok songon nadi ayat tului. Boti hatani Jahuba. Radoti hamu mauhum dohot hati goran. Jala palua hamu natarsamuni sian tangan ni halak pangarupa. Unang mangarupa manang mapahin gogo tu halak daging. Dagang tuna tading dilapin tuna mabalu. Lindungi kaum janda. Lindungi orang-orang miskin. Lindungi yatim piatu. Itu fungsi dari pemerintahan sebenarnya. Jadi apa yang dijalankan pemerintah sebenarnya itu benar, itu berasal dari nilai-nilai keagamaan. Masalah ada yang menindas, bukan sistemnya yang salah, tetapi manusia yang duduk di situ yang tidak menjalankan kepercayaan itu seperti sumpah etika profesinya pada waktu itu. Tidak ada kuasa yang salah di bumi ini. Tetapi orang yang menyalahgunakan kekuasaan banyak. Karena kita percaya kuasa itu berasal dari Allah. Kalaupun ada orang yang duduk di dalam kekuasaan, kita percaya bahwa kuasa itu untuk kebaikan semua orang. Alani ido neng didok panurirang Jeremia. Jala behaneng dohonon natuhita. Dos dohita. Songon raja atik peso raja hita di bagasan sistem pemerintahan. Alai boido raja hita di padadaton. Boido raja hita di tonga-tonga di bagas. Di paingot panurirang Jeremia tu hita salukna. Neng dohonon na beha. Asam molo neng tu dia pehamu borhat. Aha pe ulo muna ganupari. Neng gabe uluan hamu itu enggak jadi soal. Kalau cita-citamu ingin menjadi pemimpin itu enggak jadi soal. Tapi ingat, jadilah pemimpin yang melindungi. Jadilah pemimpin yang memperjuangkan kebebasan orang-orang yang dijajah. Jadilah pemimpin yang memerdekakan hak setiap orang tanpa melihat kelas sosial. Nain HP ulamuna terserah selama itu halal dan tidak bertentangan dengan firman. Mau di lembaga manapun Anda bekerja, silahkan. Tetapi ketika Anda menjadi pemimpin, ingat apa yang ditekankan Nabi Yeremia seperti kepada Raja Yuda. Ikon gabe panggonggomi nasitong, jangan menindas. Karena fakta sekarang yang paling menyakitkan namang inang adalah ketika kita menganggap panggonggomi isongon haamaon di tonga-tonga di bagas, tetapi mereka bukan lagi seperti bapa. Terkadang mereka sudah mau seperti penjajah. Bahkan hak orang miskin dimakan, hak orang-orang yang terjajah dimakan. Dan yang paling parah apa? Hak orang yang mati pun dimakan. Bagaimana hatimu melihat itu? Hak orang yang mati pun dimakan. Memang hak orang miskin ketika diambil sakit. Tapi coba bayangkan keluarga orang yang meninggal harusnya dia menerima hak itu. Dimakan. Betapa kejinya bukan? Ido neng pinaingok ni panurirang Jeremia, unang leba di ulaon. Jangan main-main terhadap kuasa. Itu sama seperti main api. Unang margait-gait di ulaon. Ay boido sian gait gabe uhum ujungna. Boido sian gait ala gabe marujung di marak. Alana ini yang dohonon ni marhite turpukod dihita molo tapamanat amang inang di ayat opati do molo diradoti ho ata odeng say adong do na masuk tupit-tupit ni bagasan raja. Kalau engkau melakukan apa yang seperti diperintahkan Allah, akan banyak orang yang mencintai engkau, akan banyak orang yang datang ke rumahmu,
akan banyak orang yang datang ke istanamu, tempat engkau memerintah itu. Alai di ayat 5 di dok, molo so ditangyo kamu hataon, ikon gabe halongonan mabagason. Tapi kalau engkau tidak mau melakukannya, maka aku akan memusnahkan istanamu di dalam Alkitab. Behaneng dohonon na manginang. Molo istana, molo taida ibana sian hata harorowanna, sian hata hebir bayit ninna. Memang adong halak nama dok bayit sian hata hebir manang Ibrani jebu bagas istana. Tetapi ada kata yang lebih dalam mau kita lihat di situ. Bait atau istana yang dimaksud bukan soal batasan pagar, tetapi bait yang dimaksud adalah ada di situ bapa, ada di situ istri, ada di situ anak, bahkan di situ ada cucu. HP didok nakit dison moloso di ulahokoi gabe halongonan mabagason. Bila engkau tidak mau mendengarkan perkataan Tuhan, maka Tuhan akan memusnahkan bait atau istanamu. Apa artinya? Neng dohono mang inang tuhita manat sahalinai hudok manat. Di akka ama na manguluhon ulaon na ganupari, di akka ina behana kidido amang inang lumubihita na menyaksikan secara online on. Jangan karena perilakumu amang bertindak arogan di dalam jabatanmu dan kuasamu, sementara Allah tadi berkata, aku memusnahkan istanamu. Gabe parsidohot inata, parsidohot danak naso maboto dihadia, parsidohot akapahopu naso binoto dihadia, ala ni pangalahoni amatai naso dinggan mangudon-ulon na. Bisa bapak dan ibu bayangkan istri yang menerima berkat di rumah, anak yang menerima berkat di rumah, yang tidak tahu apa-apa, tetapi karena orang tuanya, bapaknya bertindak semena-mena, arogan di dalam pekerjaannya, Allah berkata, aku akan memusnahkan istanamu, aku akan memusnahkan ikut rumah tanggamu. Dah cik dohatai. Satu orang yang berbuat, tetapi semua menjadi kena. Bahkan Allah berkata bagaimana? Molo tapamanat amang inang di ayat onomi di dok, memang tudos doho songon Gilead doho Libanon. Allah bihado ninna Gilead doho Libanon. Ay disido hajong-jongan ni hau aras, dohot hau pinus. Jala hau aras dohot hau pinusi ima dibahin lahu pajongjong istana manang harajaan ni. Mungkin rumahnya, mungkin benteng pertahanannya. Tapi lihat Allah ketika dia murka, apa yang dia katakan? Bukan istanamu yang kuhancurkan pertama, tapi Gilead dan Libanon. Itu sama dengan mengatakan ketika Adam dan Hawa jatuh ke dalam dosa, menyakitkan memang hukumannya Allah kepada Adam dan Hawa itu. Engkau akan susah mencari pekerjaan, engkau akan susah melahirkan anakmu. Tetapi bukan itu yang paling menyakitkan amang inang. Karena yang paling menyakitkan dari kutukan Allah itu adalah yang pertama sekali dia bukan mengutuk manusia, tetapi mengutuk tanah. Kalau sudah tanah dikutuk, selesai sudah. Selesai. Manusia hidup dari tanah, hewan hidup dari tanah, tumbuhan hidup dari tanah. Pertanyaannya, manusia mau makan apa lagi? Sonari neng dohonon na adong halak molo neng marlomo-lomo di bana di harajannya di huasonai. Dang posisi nai digeser di bata. Alayahanin na Libanon dohot Gileati. Lapatan na dia. Allah menebas sampai ke akar-akarnya. Sampai ke akar-akarnya.
Allah bukan hanya memusnahkan jabatannya, tetapi memusnahkan akarnya, sumber dari dia mendapatkan jabatan itu. Ido ubain sitong-sitong mengulahon-ulahon, unang marmeam-meam, unang gabe mamusa, hak ni halak, molo adong akahwaso dihita. Ido ubahin hamu amang dohot tamuna inang. Apapun bisa dilakukan Allah. Allah itu bisa menjadi raja yang begitu tega. Tetapi sebaliknya, bila orang mau melakukan firman itu, Allah itu bisa menjadi Allah yang penuh belas kasih. Tergantung pilihan dari apa yang Anda lakukan. Bahkan kita berkata, asi maroham Tuhan, puluk maroham, dohot dongan sari pekon. So diboto dia, iya itu karena perilakumu. Istri anakmu menderita, tetapi jutaan orang sudah engkau siksa di luar sana. Maka hati-hati sekali lagi Amang Inang. Kita bukan anti terhadap politik, kita bukan membangun jarak yang begitu jauh terhadap pemerintahan. Berpartisipasi di dalam pemerintahan. Politik, PNS, bupati, gubernur, kalau bisa ada orang Kristen semua di dalamnya. Jangan langsung membuat label politik jahat. Apalagi bupati jahat, gubernur jahat, presiden jahat. Kami minoritas. Karena kata-kata minoritas inilah kita sering apatis terhadap apa yang dilakukan pemerintah. Dan kita pun seharusnya menyambut positif. Lihat pemerintah kita sekarang sudah diberi vaksin. Itu kan bukti bahwa pemerintah kita melindungi. Ayo vaksin. Kemarin sudah ada vaksin, ternyata masih banyak jemaat kita yang belum vaksin. Tanggal 9 akan diadakan vaksin di No Man's Land. Yang diaspora juga ayo hargai, itu bentuk perlindungan yang diberikan pemerintah kita untuk menghargai nyawa kita itu. Jangan ketika mereka tidak menghargai kita, kita menuntut. Tetapi ketika mereka memberi perlindungan kepada kita, kita tidak mau tahu. Vaksin itu sebagai bukti dari pemerintah kita bahwa mereka peduli terhadap kehidupan rakyat. Alania muamang dot tamina inang behado menghatindakon uhum dohot hati gorani. Na perjulu dohonon nama segala sesuatu keadilan dan kebenaran itu harus dimulai dari tengah-tengah agama. Kalau di dalam praktek-praktek keagamaan pun sudah dibuat perilaku-perilaku ketidakadilan, percayalah di negara yang besar pun akan terjadi praktek-praktek ketidakadilan. Karena yang terjadi di negara adalah kumpulan dari berbagai agama yang mengajarkan kebaikan itu. Bagaimana kita mendapatkan air yang bersih sedangkan mata airnya pun sudah kotor? Naing dohonon na asa denggan mahita marugamu. Di gereja pun kita harus menegakkan keadilan Amang Inang. Jangan di gereja hanya mau melayani orang-orang yang berada. Di Huria pedang boy holan naing makubasi akka paradongan akka napogos pe ikon ni hubasad do. Unang molo mate akka nadinggan najago di duruan sude halak borhak tusi asa pataridahon na mardonga do nasida na mariali alai molo napogos marujung seperti enggak terjadi apa-apa. Gak boleh. Itu salah satu contoh praktek ketidakadilan di tengah-tengah agama. Walaupun kami ya memang gak bisa semua didatangi rumah jemaat Amang Inang. Alai dangalani base ni barupani. Tetapi kami membuktikan sama Mang Pendeta Resort yang kaya yang miskin rap rodo hamina turu. Na marujung pengguluna na marpesta penda pugus penamora di dahamudo Amang Inang patardo rap rodo hamina tulu. Itu membuktikan tidak ada pembeda-bedaan. Tetapi itu pun menjadi autokritik bagi kami supaya kami pun konsisten terhadap apa yang sudah baik kami lakukan selama ini. Di tengah-tengah ni ulaon Amang Inang, AHP ragam ni ulam muna, Anda menjadi pemimpin di tengah-tengah masyarakat, pemimpin Anda di tengah-tengah lembaga instansi pemerintahan. Hati-hati, jangan bertindak tidak adil. Di sekolah, di rumah sakit, Anda harus adil. Ketimpangan yang sering terjadi adalah berbedanya fasilitas antara orang-orang yang mampu dengan yang tidak mampu.
Bahkan di lembaga pendidikan pun sering seperti itu. Kalau saya bercerita tentang pengalaman, bahkan ketika saya dulu sekolah pernah gitu. Saya nggak mau mengatakan semua tenaga pendidik seperti itu, tapi saya menceritakan apa yang pernah saya alami. Ketika saya di satu pelajaran nggak mampu, tetapi yang dirangkul hanya orang-orang yang berprestasi. Jadi yang nggak mampu ini anak-anak kita yang nggak bisa nangkap cepat ini gimana? Nggak usah diajari gitu. Nggak boleh dong. Ada orang yang cepat nangkap, ada orang yang lambat nangkap. Di gereja juga begitu. Ada orang yang miskin, ada orang yang kaya, ada orang yang kuat, ada orang yang lemah. Jadi kita hanya mau melayani orang yang kuat, yang lemah nggak perlu lagi kita layani. Nggak boleh dong. Harus adil. Salina yang hudok, dang na hudok. Gabi sudi songoni, tapi saya menceritakan saya pernah mengalami itu. Maka itu menjadi cambukan bagi kita atau pengajaran bagi kita. Ayo mari berlaku adil. Adil bukan mau mengatakan satu di kiri satu di kanan, belum tentu. Kalau Anda paksa orang yang kerja di sawah makan satu piring dengan orang yang bekerja atau hanya duduk bekerja satu piring, itu nggak adil. Sekalipun satu nggak boleh. Adil bukan soal satu di kiri satu di kanan, tetapi adil maksudnya adalah dia sesuai dengan kapasitas dan perannya. Dia sesuai dengan porsi dan tugasnya di dalam kehidupan sehari-hari. Ya wajarlah orang makan 3 piring. Dia kerja di sawah, dia mendodos sawit. Saya hanya berdiri di sini. Walaupun saya butuh tenaga, mungkin gak seperti banyaknya tenaga mereka. Adilkah itu? Adil. Jangan paksa orang karena saya makan satu, dia harus makan satu. Enggak seperti itu. Masing-masing orang berbeda-beda tugasnya, berbeda-beda porsinya, dan itu adil. Sehingga apa beban tugas yang terberat dia terima, kalau banyak dia terima, itu adil juga namanya. Yang gak mungkinlah orang tidur-tidur datang lebih banyak sama dia daripada orang yang capek bekerja sedikit dapatnya. Itu gak mungkin. Sehingga adil itu harus berjalan di tengah-tengah. Jangan memihak. Apakah itu satu marga, apakah itu satu suku, apakah itu kulit putih dan kulit hitam. Gak boleh memihak-mihak, tetap di tengah. Itulah keadilan. Songondidon manghatidakon uhum. Naparpudi dia manalodohononna. Behado delakku asabuyau manghatidakon hasitongani. Uhum hati gorani. Mangihutod 2 Musa biddu 10 ayat 20 atau di Keluaran pasal 18 ayat 21 dikatakan, carilah orang yang menegakkan hukum, orang-orang yang cakap dan berwibawa, tetapi syaratnya hanya satu, orang yang membenci suap. Kalau kita mencintai suap dan sudah menerima suap, disitulah kemerdekaanmu sudah hilang, Amang-Inang. Coba bayangkan, entah siapapun yang menonton ini, coba bayangkan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, Anda mau mengatakan kebenaran, Anda mau koar-koar dari media massa mengatakan kebenaran dan keadilan, cek kantongmu, entah ada uang suap di situ atau tidak. Selama isi dari kantong saya ini adalah uang suap, uang kejahatan, gak bisa saya mengatakan kebenaran, gak bisa saya mengatakan keadilan itu. Dalam hal itulah berlaku Matius 7 ayat 1 itu, jangan kamu menghakimi orang, nanti kamu dihakimi. Kenapa? Karena kamu menghakimi orang, ternyata kamu pun sama seperti dia. Atong behama dalanna, behado dalanna mangpadita asabui huhatidakon uhum do hati goran ini. Ya mau tidak mau memang kita harus melepaskan ikatan itu. Kita harus membenci suap. Ya memang harus ada yang dikorbankan. Mungkin Anda menerima suap, menerima 1 miliar, Anda hanya menerima gaji pokok. Atong pugos mawalani. Siapa bilang? Tidak ada orang yang melakukan kebenaran menjadi miskin. Tapi Allah katakan cukup. Kalau Allah mengatakan lakukanlah kebenaran, lalu aku tidak menjadi makan, saya pikir Allah itu jahat. Tetapi apa yang Allah katakan? Ulahon hati gorani disari hodebata donggurunya kapartigori.
Di sarihod debata dong guluni akan na olo mangudukon uhumi. Tapi cukupnya dikatakan. Apapun ceritanya, memang Anda tidak akan menjadi kaya ketika Anda memilih kebenaran dan kejujuran itu. Tapi ingat, cukup. Anda tidak kesusahan. Mungkin Anda tidak bisa punya mobil, tetapi cukup. Anda bisa menyekolahkan anak. Anda bisa membuat anak sukses. Di mana orientasimu? Kekayaankah atau kebenaran? Tapi Allah mengajak kita, naing ditugi hod debata hita manginang sonari marite turpukon, unang magai di ulaon. Ikon gabe paruhum natigordo hita, bencilah suap. Sebab suaplah yang membuat kejujuran, keadilan, dan kebenaran itu sulit ditegakkan. Selama Anda menjijikkan suap dari kantongmu, dari hatimu, dari pikiranmu, Anda pasti merdeka berbicara tentang kebenaran. Maka tolak ukur kita untuk mengatakan kebenaran adalah firman Allah. Bukan lagi apa kata orang. Seperti orang Israel berkata apa? Orang yang keluar dari hukum Taurat itu adalah orang yang menyembah berhala. Entah itu uang, entah itu perilaku yang lain. Alain naing dohonom matuhita manginang. Marilah tunduk kepada apa yang diperintahkan Yesus. Lakukan kebenaran, beritakan kebaikan ke seluruh dunia. Itulah kebenaran. Ima uhum dot hati gorani. Amin. Pasu-pasu pahami ali Tuhan. Nungga dinggan di paingot ho hami saluhutna marhite panurirang Jeremia. Naik kodinggan hami mangulahon saluna nasa ulon nami. Nasa tohonan nami. Ganup hami hujalo hami do badan nami tuho di bagasan ulon nami. Sumpah jabatan poda tohonan ido nalau hu hanguluhok kami. Molo dinggad do jalahu haburjuhok kami do saluhna akka badan nami i. Boy do hami gabe halak sibuan hati goran dohot uhum nadinggan. Marujahan sian hatami. Ali Tuhan gudang akaluat na lam susah alani si taunonon. Olodo sipata marpikir hami alani hajahata ni jolman adung ditanoon. Alai didokho tak tagamon manguhumi hami sama hami. Alai ahape hasusaan namasa di tonga-tonga niluat nami, negara nami, dohot akka portibion. Saiding gamma akka panggonggomi dohot pangulu mangulahon akka ulaon na dohot tohonan na. Saiding gamma panggonggomi mangaramoti na adong di ibana. Manggonggomi napugus halak dagang. Akka nasopot somarama somarina akka namabalu tahe. Ay disido haguguom mo pinasahat mo tuhami. Molo olo hami manggonggomi nasida saluhuna. Nang dibagas joromipe asa unang marpulik-pulik ma akka pakkubasyon. Ris akka paradongan do napugus. Rap ni hubasan saluhuna akka nagugudo nagali. Ay dang dihalumhok ko parbolak-bolaton di tonga-tonga ni bagas joromile Tuhan. Ay molo nga marurati di bagasan ugamo nami taga mo mabuy dinggan hami mangulahon akka uhum dot hatigoran di negara namion. Sugaris yan urakna nung nga marjeya hami. Taktaga mo tahe gabi songoni pangalahon yak kanaporsyay asa unang marisuang akka hata ng hutang yok kami. Atong molo huida hami akan nasoture paborhat hami li Tuhan lam gudang akan nasoture lam gudang paborhat hami lahu paturehoni saluhuna ido ubahin say lehon magugo di hami lehon ma haguguon tu akka namarsahiti akka nagali pamatang na lumubi di amanami opuagata marpaung dohot opuagata buru
buru manik. Nang di inanami opu irene buru ringo. Dohot inanami ali Tuhan nyonya marpaung sian wek dua. Natongon sonari nasida mengadupi jala berjuang manaluhon sori mago covid nasonggok di pamatang nasida. Ali Tuhan lodo sipata ganggu hapor sion nami. Lodo sipata juju hami di dia do debata. Alai pos dorohanami. Donganam dohami ali Tuhan. Lehonom mudogogu hahipason. Dohot habisu untuk kaparamidis. Mamareso dohot majamoton salutna amanang inanami. Asa parhitiam manasida ali Tuhan. Mangalap akka pasu-pasu na pinasahatmu tu tonga-tonga ni daging nang tod dinasida. Jala ditatap hodo ali Tuhan nama saon. Pola do dam toro bilangan ni akka nahona sori mago kopit di luar namion. Gabi lam mabir hami ali Tuhan. Lam lomos sami. Di ida hodo ali Tuhan nama saon. Tumatangis saluhut na akka ruas ni huriami. Akka rakyat mi. Na di tanoon. Na di hasyanganon. Ali Tuhan. Sa tu pigaliling na ima, liling na tagamon asaro hamonangani. Pigaliling na ima taunon nami akka hinahatsi ni manang naberni ni si taunonon. Da asiro ham mangidahami sa luhuna. Mamora pe hami, daktar pangasahok kami bay. Margugo pe hami, daktar pangasahok kami bay. Pistar pe hami, daktar pangasahok kami bay ali Tuhan. Sadok holat Tuhan nama persigatungan. Asi maroham Tuhan, asi maroham. Saya suruh matod di parbadia. Madaoni akka namarsaki, akka natumatangisi. Alay ubal gasyani, sayro matod dimi. Manggonggomi hami saluna. Pasu-pasu akka panggonggomi nami. Presiden saat tu tirket na tumoro. Asa diboto nasida mangalului jalan keluar sian saluhut akka parsorion na huadupi hami. Asi maroham Tuhan, asi maroham. Nunga torop akan na mangadung ala ni si taononon. Tak tolap gugunami biali Tuhan mangadupi akan na mason. Sadok holan hona ma persigatungan nami. Tuhona mahami marhaposan. Gumugo do portibion siya kami ali Tuhan. Holan alin ni gugu na siya kodo upay nabuy hami mangulo dia siya nganon. Pademak pulihkan. Asa buhay hami mangulahon hati gorani. Asa marsurak hami songon Kristus nang pamunakon sa luknak kapardusay. Asi maroham Tuhan. Asi maroham. Nang didongan nami penang marujung uluna. Diujungi ulon na di portibion. Say sahak manasida tulabung. Alayapuli maka rumah tangga na tinadikon ni ama nami. Asa tumibu na sida li Tuhan. Dapotan hasonangan. Dapotan pangapulion. Na siya kodo sa luhut nai. Martangiang dohami li Tuhan. Tu sa luhut na panitia. Malam doa nada dandana. Parhalado. Tim IT. Tim musik. Song leader. Dohot salu na ruas ni huriami. Naturut berpartisipasi. Mangalihon gugo ng pikiran nasida, do sinadongan nasida li Tuhan. Laho patupahon hinadinggan ni operasional ni resort HKBP Medan Millennium. Say tabay mapasupaso di nasida li Tuhan. Say lehon magugo di nasida. Asalam serep roha nasida li Tuhan. Marhubas dito nga tongan ni huriami. Asalam tinggan hami marsaur. Jalaboy hami borhat. Manang tudia hami maringanan. Mabuan hinadinggan hinaudan ni parsauran. Tadda na marsada hamil ituan. Say saot malomon ni roham. Di banua tungaon. Songon na di banua gijang. Di bagasan Kristus Jesus anak mi. Amen. Tapuji matuhata. Marede mahita. Sian buku edde nomor 272 sian ayat sada los tapasahat ma piliata 2A dohok 2B.
tatangyak kon ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasaulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mito hami pilian nami tuho. Sayalo may gabi uap naucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huperhasyak kami pilianon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say binarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Borhat mahamu, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutoddim. Amin. Horas madhita salhut na manginang, Tuhan memberkati.